Sawadika. Good afternoon. A very warm welcome to all of you joining the PTL's Q2 earnings call. So we will start with an overview of the Polyplex Group. So Polyplex Group is one of the leading producers of polymeric films. At a group level, we operate manufacturing plants in 7 locations in 5 countries, marking our manufacturing presence in all key geographies, which is Americas, Europe, East Asia, and India. With a widespread sales and distribution network, we cater to about 2,700 customers spread across 85 countries. Thin BOPET films is our core business, in which we rank globally number 2 if we exclude China. BOPET film is predominantly used in flexible packaging, which is food and non-food packaging, as well as a host of other industrial applications like release liners, labels, insulation tapes, solar power, electric vehicles, etc. We are also one of the most integrated producers of PET films, with upstream integration into production of our own PET resin and various downstream coated films, thereby delivering one of the most diversified product portfolios in this industry. Investment in other substrates like BOPP, blown film, CPP, etc. has further enhanced our product offerings to our customers for a variety of applications within packaging as well as industrial segments. Moving on to the performance for this quarter. As is evident from the numbers, the last quarter gone by has been quite challenging. The performance has been weak for the industry on the whole, not just for our company. But despite the multiple challenges that the industry faced, we have been able to operate our assets at optimal levels and achieved a volume growth, and have also delivered reasonably healthy numbers and in fact positive numbers. We have reported a normalized EBITDA of 397 million for this quarter, with an EBITDA margin of about 7.5% and ROC of 3.25%. Although this is a decline in comparison to our past quarters. Now let's move on to the next slide to see the quarter-on-quarter and the year-on-year trend. Subhita, just 1 second. There's some glitch at my end. Just give me 1 second. I'll reshare the screen. Yeah, sorry. Sorry about that. You can continue now. Yeah, slide 7, no, Ashutosh? Yes, Q2 versus Q2 performance. Correct. So as we can see from this snapshot, our sales volumes have grown 7% quarter-on-quarter and 13% year-on-year. And this is mainly due to the volumes from our new line which started up in the US. There is a decrease in our EBITDA, PAT and EPS, which is owing mainly to lower contribution from most of the businesses, which is primarily on account of lower sales realization due to weak market conditions, especially in the US due to the tariff uncertainty and also due to the higher fixed cost after the startup of the new line in US. So moving on to the EBITDA evolution. So this is basically a brick chart which is explaining the movement of EBITDA quarter-on-quarter. So as you may see, there is a positive volume variance in our thin PET and the OPP business, whereas we have a significant negative variance on the rate part, which is basically on account of lower margins. And in other films and chips as well, we have a negative variance, which is on account of lower contribution due to declining average sales realization. So the entire thing has been because the business is impacted adversely due to unfavorable market conditions and the US tariffs, as I explained earlier. The next chart is about the EBITDA movement year-on-year, that is in comparison to Q2 of last financial year, 24-25. So here again, we have a positive volume variance in our PET film and OPP business, whereas a sharp negative VA rate variance, not just in the PET film and OPP business, but also in the other film and the chips business, which is because of the lower contribution in most of the businesses. And we also have the impact of the higher fixed costs, which is due to the overheads of the new line in the US, also higher stores and spares in certain other locations due to certain shutdowns and higher manpower costs. Moving on to the next section, which is on success enablers. So Polyplex has worked hard over the years and built a strong business model
with some key attributes which has helped us create a unique positioning in this industry. And we are one of the few players who are able to combine such several key attributes, such as global and fully integrated manufacturing setup, a geographically well-diversified sales and distribution network, a wide and diversified product portfolio with a very high share of specialty products, continued focus on operational efficiencies, cost efficiencies, as well as focus on ESG. So moving on to the first success enabler, which is global footprint. As you can see from this global footprint map of Polyplex, it demonstrates our geographical reach and presence in all of the key markets and demand centers across the globe. So we are present either through a manufacturing setup, or in places where we don't have manufacturing, we have substituted it with either a sales and distribution setup, a trading company, rep offices, liaison offices, or even sales agent representations. And this has been one of our key strengths, which has helped us over the years to grow and diversify our global customer base to currently over 2,700 customers. With our presence in all key demand centers and a judicious mix of onshore, nearshore, and offshore manufacturing, Polyplex, we believe, is in a position to continue to deliver a relatively superior value proposition to all its global customers. Moving on to the next slide, which talks about our integrated manufacturing operations. So here, this chart is basically depicting the entire industry value chain, and we have highlighted the area in which Polyplex operates. So this part of the value chain, we believe, is quite differentiated from the rest of the value chain, as it is not commodity in nature. The products that we produce are mainly customized as per the customer's requirement, and hence we would say they are made to order and not made to stock. We have fully integrated manufacturing at all of our manufacturing locations, with upstream integration into PET resin manufacture and downstream integration into a variety of coated films. The next success enabler, which we believe is our core strength, is our continued focus on enhancing our specialty product portfolio. This strategy has helped us to counter the volatility in the standard films to a large extent and deliver relatively better results compared to competition, which has been well demonstrated in the last few challenging quarters. The terminology that we use is DPAC, and DPAC sales not only requires huge investment in machines and technology, but it also takes a long time to develop and get the products qualified for end applications. And once we get qualified, it's not easily replaceable once a supplier gains entry into specific applications or specific customers. So if we talk about DPAC, it refers to basically differentiated product, differentiated application, and differentiated customer. So differentiated product means the product itself has certain special features which offer a unique value proposition to our customers. And these are products where the competition is also limited due to limited availability of technology, unique product recipes, and process parameters. And there are also huge trial costs of developing the product, and usually gains small orders quantities with n number of SKUs. Next is differentiated application, which are special niche applications which may not be very well known in the market or the industry, or the risk perception is usually very high. Hence, the incumbent supplier is difficult to be replaced. And last is differentiated customer, where there are significant entry barriers due to stringent quality norms, long qualification processes, as well as significant trial cost. So the next slide talks about our increasing contribution of DPAC sale. And I think this chart clearly demonstrates that our focus and commitment to enhancing our specialty portfolio with timely investment decisions to add capacities and to grow our DPAC portfolio. With that, we've been able to grow our DPAC sales, both in terms of volumes as well as in terms of the incremental EBITDA that we are able to generate from this portfolio year on year, enabling Polyplex to deliver a positive EBITDA even during weak and challenging industry scenario, as we've witnessed in the last couple of quarters. Moving on to the next key attribute, which is our global and well-diversified customer base. So at a consolidated level, PTL has a large customer base of over 2,000 customers spread across 75 countries. And we have a very good mix of packaging and industrial sales,
with diverse end-use applications across several industries. And due to the geographical diversification of customers, there is very low customer concentration risk for us, with our top 10 customers accounting for less than 30% of our total sales. The next strength that we would like to talk about is the superior utilization compared to the industry. So Polyplex has been able to operate its assets at a nearly optimum capacity utilization factor as compared to an industry average, which is currently about 55% CUF. Our CF has remained close to 100% due to debottlenecking of our assets, our unmatched product portfolio, and a widespread market reach. The drop in CF that you see this year is largely on account of the recent startup of the new line in the US, which is still under the ramp-up phase and would take a couple of maybe 1 or 2 quarters to ramp up to optimum levels. The next slide talks about our long-term trend of financial performance. So leveraging on our market reach and our focus on enhancing specialty portfolio, we have been able to deliver healthy numbers of sales and EBITDA in the last few years. Our EBITDA per kilo has also remained quite healthy, except for this quarter where we see a decline from 10 baht last year to about 7 baht, which is largely on account of market factors, which we discussed earlier, and also the US tariff uncertainty in this year. But despite all this, I think we've still managed to generate positive cash flow from operations. And if we look at our debt positioning, despite significant capex in the recent US investment, our net debt position is quite healthy, which I think gives us the room to consider any large growth opportunity at the right time. The next is about sustained and profitable growth, but the ROC and the return on equity, on account of the decline in profitability, we are seeing a decline in these numbers as well. The next success enabler is our commitment to sustainability. We continue our R&D efforts, and we always strive to create new, innovative, and sustainable products through sustainable processes. And our high level of commitment to sustainability is also demonstrated by alignment of our business goals with various government and industry bodies, investment into a post-industrial waste and post-consumer waste recycling through our subsidiary in Thailand, EcoBlue, and also expanding sustainable product portfolio as well as expanding sustainable applications. So these are the measures that we have taken as part of our focus on sustainability. The next slide talks about the various accolades and various prestigious awards that Polyplex has earned in the last couple of years. And in this year, in the last 2 quarters, we are happy to share that our Indonesia subsidiary has earned certain awards from the Ministry of Manpower as well as the Ministry of Environment in Indonesia. Moving on to the next section, which talks about the stability of our earnings compared to the industry earnings. So this graph basically shows the trend of what our margins or value additions on our film sales have been like compared to the China value addition, which is kind of like a benchmark for this part of the Southeast Asia market. And as we can see that Polyplex has been able to relatively deliver better margins as compared to the industry over a longer period of time. So there are a couple of points to note from this chart. One is that if we see the line which is representing crude oil, it has been quite volatile from a low of $30 per barrel to a high of $114 per barrel, and currently it's at about $70 per barrel. This volatility, in fact, impacts our major input raw materials like PTA, MEG, homopolymer. But if we look at the industry VA in the form of China value addition, it does not exactly follow the same trend which can be correlated with the crude oil movement, which means that the long-term industry margins are not directly linked to crude oil as such, but it is more a reflection of the fundamental demand supply of the capacity utilization factor in the industry. And the second important point to note is that when compared to industry VA, PTL VA has largely remained more stable, and it has always remained at a premium over the industry VA, probably barring just a few quarters.
So this is nothing but a reflection of our global presence as well as focus on the specialty product portfolio. Moving on to the industry outlook. So as we have been sharing in the last couple of quarters, capacity additions still continue, but most of the capacity additions that are yet to come is mainly focused in China, and that too in the non-packaging applications, where we believe that it will be mostly contained within China, or the impact, if any, would be limited to the Southeast Asia region and not so much globally. So capacity additions are expected, or the demand growth is expected to be in the range of 5 to 6% globally, with Asia being the key driver for this demand growth. And capacity additions expected to be in the range of say 7 to 8% globally, mainly focused in China. And also with the current level of margins, we believe that uncompetitive lines will eventually have to shut down, and this should create a better balance in the industry going forward. And Polyplex, because of its strengths of having a global manufacturing operation, should be able to leverage whenever the cycle turns around. Moving on to the last section, which is the growth capexes. So after the startup of the US, which was the large investment, we currently have just 2 small projects, one in Turkey and one in Thailand. So the Thailand investment is basically for a blown film line, which is expected to start up in this quarter that we are currently in, Q3 of this financial year. And the other is an offline silicon coater in Turkey, which is also expected to start in the last quarter of this financial year. So both of these products, basically the rationale is to expand further our product portfolio, to increase the share of our specialty films, because both these investments are focused primarily on specialty films, and also to grow our focus on industrial applications where margins are more stable as compared to the packaging applications. So with this, we come to the end of our presentation, and we will now take the Q&A. So thank you for your patient listening. So we will open the ground for Q&A. Right. So I will pick up the questions first. Just one second. So the first question I will pick up is, and I will read it out. How are you seeing the consumption trend slowing down because of the tariffs and overall geopolitical scenarios? How are you navigating in it? So I think as Suprita covered in her presentation, the consumption is of polyester film, or in general polymeric films, has not slowed down. There is a temporary impact because of global uncertainty arising from tariffs, as well as inflationary and other pressures. But this is basically a consumer non-discretionary consumption, and therefore we feel that demand growth should remain robust. สำหรับคำถามข้อแรกนะครับที่มีทางด้านของมีการถามมานะครับบอกว่าในเรื่องของแนวโน้มในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับก็ทางด้านของแนวโน้มของการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็ยังคงมีแนวโน้มที่นะครับไปต่อได้อย่างเรื่อยๆผลกระทบชั่วคราวที่เกิดขึ้นจากทางด้านของนะครับการทางด้านของภาษีนำเข้ารวมทั้งทางด้านของภาวะเงินเฟ้อนั้นเป็นผลที่เกิดขึ้นชั่วคราวครับ Thank you. Next, please. So as far as what Polyplex is doing to navigate this scenario, as Suprita mentioned, we are playing to our strengths. We are continuously investing in assets and in people where we see we can improve our specialty portfolio. We continue to look for opportunities to grow even our base film capacity wherever the market scenario is favorable. So Polyplex will continue to implement its strategy to differentiate itself from the competition as much as possible. ก็ในเรื่องของบริษัทนะครับได้มีการดำเนินการรับมือกับในเรื่องนี้อย่างไรสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นชั่วคราวนะครับบริษัทของเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะใช้ทางด้านของกลยุทธ์ของเราในการบริหารงานนะครับพยายามที่จะใช้จุดแข็งของเราในการดำเนินงาน
ลงทุนในเรื่องของทรัพย์สินของเรารวมทั้งทางด้านของกำลังคนของเรามุ่งเน้นนะครับไม่แต่เพียงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะมีการใช้เฉพาะทางเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของทางด้านของผลิตภัณฑ์พื้นฐานของเราด้วยครับ Thank you The second question is on update on the US facility ramp up. Do we see any green shoots in demand and or does it continue to be tepid? So as far as the US new line expansion which started in March, the first 2 quarters were challenging as Kunsupita also covered in her presentation. We had initial teething trouble in ramping up the production. We also had certain setback on the sales front because of the imposition of tariffs, which resulted in high degree of uncertainty and resulted in change in customer behavior in terms of its ordering pattern. คำถามต่อไปนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของแนวโน้มของทางด้านของโรงงานการผลิตแล้วก็การดำเนินธุรกิจของเราในสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าเราได้เห็นแนวโน้มที่ดีหรือไม่ในเรื่องของทางด้านของตัวความต้องการนะครับก็อย่างที่ทางด้านของคุณสุปริตานะครับได้แจ้งให้ทราบแล้วในช่วงของเมื่อเริ่มต้นในเดือนมีนาคมนะครับ2 ไตรมาสแรกนั้นอาจจะมีความท้าทายนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขายของเรานะครับก็ความไม่แน่นอนก็เกิดขึ้นเนื่องจากทางด้านของอัตราภาษีนำเข้านะครับที่เกิดขึ้น Right. The management has made a very detailed plan to improve the performance of the US facility. This plan is concentrated on 2 major points: removing all the bottlenecks and issues with respect to production, and most importantly, ramping up the sales, which we expect now after stabilization in the next quarter or 2, sales will rise gradually. ก็ทางด้านของฝ่ายบริหารของบริษัทนะครับได้มีการวางแผนอย่างละเอียดในการดำเนินการนะครับข้อแรกก็คือแก้ไขอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในกระบวนการการผลิตของเราจุดไหนต่างๆที่เป็นคอขวดจุดไหนที่เป็นอุปสรรคเชิงเทคนิคเราก็เร่งดำเนินการแก้ไขนะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับเร่งในเรื่องของนะครับการดำเนินงานทางด้านของกิจกรรมทางด้านการขายของเรานะครับเพื่อให้ทางด้านของการขายของเรายอดขายของเรานั้นเป็นไปตามที่คาดหวังนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ครับ Thank you All right. The next question is, somewhere it was mentioned dealers were reluctant to buy from Polyplex in USA. Can you expand on this? This is correct. You see, there are US is an import dependent market. Almost half the consumption in the US is imported from overseas. ก็ทางด้านของนะครับคำถามต่อไปบอกว่าถามว่าดีลเลอร์นั้นมีความลังเลในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของโพลิเพล็กในสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับก็ใช่นะครับส่วนหนึ่งเนื่องจากดีลเลอร์มีความลังเลเนื่องจากการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับครึ่งหนึ่งนะครับในตลาดในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีการนำเข้านะครับครึ่งหนึ่งมาจากทางด้านของต่างประเทศครับ Right. So a large part of this imported volume is actually imported by distributors who then service smaller and medium size customers in the US. Given this, there is a natural sort of conflict between local producers like Polyplex and a distributor whose main business model is based on imports from overseas producers. ก็ในส่วนนี้นะครับทางด้านของแน่นอนนะครับปริมาณเป็นจำนวนอย่างมากทีเดียวนะครับซึ่งมีการนำเข้ามาโดยทางด้านของผู้จัดจำหน่ายแล้วก็มุ่งเน้นในการที่จะให้บริการลูกค้านะครับที่มีขนาดต่างๆลูกค้าขนาดกลางนะครับรวมทั้งทางด้านขนาดย่อมอื่นๆและก็ก่อให้เกิดนะครับทางด้านของความขัดแย้งกันระหว่างทางด้านของบริษัทPolyplex นะครับซึ่งมีโรงงานการผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกากับทางด้านของผู้จัดจำหน่ายครับ Right. We believe in the long term, the local producers like Polyplex will have much better access to the market, especially for larger and medium size customers, because they because of the uncertainty, they would like to source locally more and more, whereas the distributor model, which is dependent on imports, will really be
successful for smaller customers who do not have the ability to import directly? ก็ทางด้านของนะครับเราเชื่อว่าทางด้านของบริษัทโพลิเพล็กซ์ของเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับเนื่องจากความไม่แน่นอนและก็เนื่องจากทางด้านของภาษีนำเข้าต่างๆเพราะฉะนั้นทางด้านของลูกค้านะครับทางด้านของขนาดใหญ่และขนาดกลางแล้วต้องการที่จะหานะครับทางด้านของแหล่งผลิตภัณฑ์ซึ่งมาจากภายในประเทศจากการผลิตภายในประเทศมากกว่านั่นก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับส่วนในทางด้านของลูกค้าที่มีขนาดกลางและก็ขนาดนะครับที่มีขนาดเล็กลงไปแน่นอนนะครับก็ในส่วนนี้ทางด้านของผู้จัดจำหน่ายซึ่งมีการนำเข้านะครับอาจจะมีการพุ่งเป้าไปในลูกค้าระดับที่ล่างๆรองลงไปครับ Thank you. So the next question is, are you seeing more instances of players shutting down operations? I would like to respond as under, if you look at the last 3 to 4 years, some older lines have shut down, but we expect many more to find it difficult to economically operate in the next 2 to 3 years, which will, as Suprita mentioned, help balance the demand supply as we go forward. ก็ในส่วนของนะครับกรณีทางด้านของผู้เล่นนั้นได้มีการยุติการดำเนินการกันขึ้นแนวโน้มนี้เป็นอย่างไรคำถามนะครับ 3-4 ปีที่ผ่านมานี้นะครับเราเห็นนะครับทางด้านของปรากฏการณ์นั้นที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าเชื่อว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับทางด้านของเราจะเห็นนะครับในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของผู้ประกอบการต่างๆนะครับกลับมานะครับดำเนินกิจการกันได้อย่างปกติครับ Thank you. Okay. The next question is, the last down cycle lasted 7 to 8 years. How does the current cycle compare versus last cycle in terms of industry stress, pace of consolidation, your estimate of when the cycle could turn and rationale for it? So I think this is a good question. The current cycle, it is basically bunching off of new capacity addition, which creates the cyclicality in the industry. The addition to capacity this time around has been fairly humongous and large, concentrated mostly in Asia, and that too within China and India. Therefore, we expect this down cycle to also last a while. This being said, if, as I mentioned previously, if some capacities, uneconomic capacities were to shut down, this will help hasten the turnaround in the industry cycle. ก็ทางด้านของคำถามถัดไปนะครับในช่วงของก็คือว่าวัฏจักรของการดำเนินธุรกิจของเรานะครับปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ทางด้านของวัฏจักรนะครับดูเหมือนกับว่าในช่วงนะครับก็คือว่ามีนะครับวัฏจักรในช่วงของแนวโน้มขาลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับอยากจะถามว่าวัฏจักรปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับวัฏจักรในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ต้องมีการจัดการนะครับทางด้านของกำลังการผลิตส่วนเกินให้ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นผลเกิดขึ้นนะครับและก็กำลังการผลิตส่วนเกินส่วนใหญ่ก็มีการสะสมกันในแถบทางด้านของภูมิภาคเอเชียนะครับในโดยเฉพาะยิ่งในประเทศจีนและก็ในประเทศอินเดียแต่ก็นะครับในเรื่องของการที่มีการปิดตัวลงนะครับของทางด้านของผู้ประกอบการเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะครับก็จะมีแนวโน้มทำให้เราสามารถนะครับน่าจะสามารถที่จะจัดการกับกำลังการผลิตส่วนเกินนะครับแล้วก็ทำให้วัฏจักรนะครับที่ทางด้านซบเซาลงไปกลับมาดีขึ้นครับ Thank you. Ashutosh, maybe you can pick up the next question. Ashutosh? Yeah, Ashutosh, the question is, we are seeing China VA reducing. If there are not much capacities coming, what is leading to this pricing pressure? You are on mute, Ashutosh. Hello, sorry. Yeah, so it is true that China capacity expansion is stopped or not as fast as it was earlier, but still, as per our estimate, the domestic demand is only 55% of the total capacity. So China has to export about 45% of their capacity if they have to run full. ทางด้านของเรื่องกำลังการผลิตนะครับของทางด้านของประเทศจีนนะครับแม้ว่าปัจจุบันนี้การเร่งกำลังการผลิตของจีนนะครับที่เราเห็นอัตรานั้นอาจจะไม่เร็วนะครับเท่ากับในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตลาดความต้องการในประเทศนั้นรองรับได้ประมาณ 55% นะครับ
ของกำลังการผลิตทั้งหมดในประเทศเท่านั้นเพราะฉะนั้นอีก 45% นะครับทางด้านของจีนนั้นก็พยายามที่จะมุ่งเน้นในตลาดส่งออกครับ Thank you and if we add the export from China to other parts of the world, maybe our estimate is that their capacity utilization is still less than 65%. ก็นะครับแม้ว่าทางด้านของกำลังการผลิตนะครับทางด้านของส่วนประมาณ 45% ที่มุ่งเน้นในตลาดส่งออกนะครับถ้ามีการรวมกันแล้วคำนวณมาแล้วก็ในเรื่องของอัตราการใช้กำลังการผลิตของสายการผลิตในประเทศจีนนะครับเต็มที่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 65% ครับ Thank you So we believe that this excess capacity will continue to put pressure on margins unless there are older lines in China which has to close down. ก็เราเชื่อนะครับว่าทางด้านของการใช้กำลังการผลิตขนาดนี้นะครับจะต่อให้เกิดแรงกดดันกับทางด้านของนะครับmargin นะครับยกเว้นว่าสายการผลิตต่างๆในประเทศจีนนะครับบางส่วนจะมีการปิดตัวลงครับ Yeah, but it is also important to note that as Manish Kunsupita mentioned that China is a very big factor in Southeast Asia and Northeast Asia, but not so far in US and Africa and South America and Europe. So the impact of China in market side is pretty limited in Asia as of now. แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับจากทางด้านของกำลังการผลิตในประเทศจีนนะครับหลักๆจะเกิดขึ้นทางด้านของในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับรวมทั้งแถบอื่นๆในเอเชียทางด้านของจีนนะครับไม่ได้มีผลกระทบมากนะครับในทางด้านของในสหรัฐอเมริกาในตลาดทางด้านของแอฟริกาอเมริกากลางอเมริกากลางใต้และก็ทางด้านของประเทศในแถบยุโรปครับ Thank you Yeah. As per our understanding, top 4-5 player commands more than 50% of the industry. With growth in demand, closure of older lines, we believe that industry should see an upward movement in margins in few quarters. ก็ทางด้านของนะครับกำลังการผลิตหลักๆในโลกนี้นะครับก็อยู่ในมือของทางด้านของผู้เล่นนะครับประมาณ 4-5 รายเพราะฉะนั้นแรงกดดันนะครับที่จะทำให้ margin ของอุตสาหกรรมนี้อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับก็อันจะยังคงเกิดขึ้นอยู่นะครับในช่วงไตรมาสถัดไปนะครับยังคงเกิดขึ้นอยู่ครับ Thank you Thank you. Yeah. Next question is retained earnings of PTL standalone is currently unable to support dividend payment or maybe very limited dividend regardless of a very high consolidated retained earning. How would you resolve it? I will take up this question. So one is on the low retained earnings, which management is aware of, and we are in discussion with consultants, experts to advise us on what possible options are there to address this. So apart from this, another reason why the board has not considered any interim dividend payout is also because of the need to conserve cash given the current market challenges that the group is facing. And whenever the dividend consideration is taken up either next quarter or at the year end, we will ensure that whatever is required to support the payment of the dividend in terms of addressing the low retained earning issue at PTL standalone would be appropriately taken, and that would not become a constraint in considering any dividend payout. ก็คำถามต่อไปนะครับในเรื่องของมีประเด็นในเรื่องของกำไรสะสมที่ต่ำนะครับของทางด้านของงบเฉพาะกิจการของ PTL ในปัจจุบันนี้นะครับอาจจะทำให้ส่งผลต่อในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะครับทางด้านของฝ่ายบริหารของบริษัทนะครับก็ตระหนักดีนะครับในเรื่องของทางด้านของกำไรสะสมที่ต่ำนะครับทำให้อาจจะนะครับเกิดการมีปัญหาติดขัดหรือว่าเป็นอุปสรรคในเรื่องของการที่จะจ่ายเงินปันผลระหว่างการนะครับแต่ยังไงก็ดีทางด้านของฝ่ายบริหารก็พยายามดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้ตอนสิ้นปีนี้เราสามารถที่จะแก้ปัญหานะครับในเรื่องนี้ไม่ให้ทางด้านของกำไรสะสมที่ต่ำนั้นมาเป็นประเด็นนะครับแล้วก็มีผลกระทบกับการจ่ายเงินปันผลครับ Thank you So next, Ashutosh, can you take the next question? Yeah, next question is that can you please break down performance of PTL's manufacturing
locations, that is Thailand, US, Indonesia, and Turkey. And it is my understanding that Polyplex USA was doing badly in previous quarter. Why was that? Would it get better in this quarter? Okay. So, of course, first part is that whether we can share the performance of each unit. That is something which we would like to avoid given the sensitivity of the information. ก็ในส่วนแรกนะครับถ้าทางด้านของมีคำถามมาว่าเราสามารถที่จะนะครับอธิบายทางด้านของรายละเอียดของผลการดำเนินงานของ Polyplex ของเรานะครับที่อยู่ในแต่ละทำเลที่ตั้งในภูมิภาคได้หรือไม่นะครับก็ทางด้านของคุณอาชุโตสได้ตอบมาแล้วนะครับว่าเรื่องนี้นะครับทางด้านบริษัทนั้นขออนุญาตที่จะไม่เปิดเผยนะครับเนื่องจากข้อมูลนั้นมีความละเอียดอ่อนครับHowever, we have been talking about the industry dynamics, DPEC, opportunities in different markets, and one should be able to make a judicious understanding of the performance and challenges for different manufacturing units of Polyplex. แต่อย่างไรก็ดีนะครับทางด้านของบริษัทได้มีการพิจารณานะครับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวในตลาดนะครับโอกาสต่างๆนะครับในเรื่องของการที่จะดำเนินธุรกิจของเรานะครับให้ดีๆยิ่งขึ้นบริษัทได้มีการพิจารณาอยู่ตลอดครับ Now, the second part of the question is that how was the performance of Polyplex USA in quarter 2 and whether we see a green signal in green light in quarter 3. So it is true that quarter 2 performance was not satisfactory from Polyplex USA unit. And as Kun Manish Kunsupta said, it was mostly a challenge to ramp up the sale as expected. At the same time, we had certain fixed cost because in quarter 2, we were fully geared up for full line utilization. So our fixed cost also gone up compared to quarter 1. ก็ทางด้านของนะครับมีคำถามในเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสที่2นะครับของทางด้านของ Polyplex ในสหรัฐอเมริกานะครับว่าตัวเลขนั้นก็นะครับอาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจที่ดูเท่าที่ควรนะครับเราก็พยายามเร่งแก้ปัญหาโดยการเร่งนะครับในเรื่องของการขายนะครับและก็แน่นอนนะครับค่าใช้จ่ายคงที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเราต้องมีการเตรียมการเพื่อดำเนินการให้พร้อมนะครับซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากไตรมาสแรก As Kun Manish mentioned that we have discussed the detailed action plan for Polyplex USA and we have identified several actions to fix the bottleneck in the production and more importantly to ramp up the sales volume. ก็อย่างที่นะครับทางด้านของกรุ๊ป CFO นะครับคุณมานิตได้แจ้งให้ทราบไปแล้วว่าทางฝ่ายบริหารนะครับได้มีการจัดทำแผนของการดำเนินการนะครับเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขคลี่คลายปัญหาดังกล่าวนะครับรวมทั้งมีแผนที่จะเร่งให้ทางด้านของนะครับยอดขายหรือประมาณการขายของเรานั้นทำได้ดียิ่งขึ้นครับ But the running quarter is normally a weak quarter because of New Year holidays as well as the end of financial year across the globe. So we believe that the performance improvement, the significant performance improvement will happen only in due course, not in immediate quarter. But we are very hopeful to sell up the volume as soon as possible. อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงไตรมาสที่3นี้อาจจะเป็นไตรมาสที่มีความท้าทายนะครับเนื่องจากมีวันหยุดยาวในหลายช่วงนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ใกล้สิ้นปีนะครับของทางด้านของบริษัทต่างๆกิจการต่างๆทั่วโลกอย่างไรก็ดีนะครับเราก็จะไม่นิ่งนอนใจนะครับพยายามที่จะเร่งดำเนินการนะครับแล้วก็เร่งการดำเนินงานในส่วนต่างๆรวมทั้งส่วนของการขายให้ดียิ่งขึ้นครับ Thank you Thank you. So I think all the questions put on the screen has been answered. Feel free to add more questions. We still have some time left, about 5-6 minutes. So in case the investors have any additional queries, please feel free to post them on the portal and we have time to address them. ถ้าท่านนักลงทุนนะครับยังมีคำถามใดๆนะครับเรายังมีเวลาเหลืออยู่อีกครู่หนึ่งนะครับ 5-6 นาทีถ้ามีคำถามใดๆนะครับขอให้ท่านเขียนเข้ามาได้เลยนะครับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับเชิญครับ
Seems that there is no more questions. So, Deepika? Yeah, I think we can end the session if no further queries. Okay, thank you so much, Kapun Khap. Have a nice Thank day. you. ขอบคุณค่ะ สวัสดี ขอบ ค่ะ คุณมากครับ ขอบคุณครับ